cynta wnaethon ni oedd dewis aelodau'r chweched, aelodau cyfrifol, a mi oedden nhw'n llwyr ymroi i gymreicdod yr ysgol. A mi wnaethon nhw benderfynu holi disgyblion blwyddyn 8, targedu nhw, be fysa nhw yn licio wneud er mwyn hybu y Gymraeg yn gymdeithasol yr ysgol i gychwyn. Nid oedd nhw'n benderfyniad mai astudio chwedl Branwen ac addasu'r chwedl yna yn fwy modern ac yna bod nhw'n actio ymarfer ac yn actio. Ond bod ni hefyd wedi cael diwrnod i fynd o amgylch ysgolion cynradd a cartref yr henoed. Felly mi oedd y chwechad yn elwa, mi oedd blwyddyn 8 yn elwa'r prosiect ac yn ogystal hefyd â phlant blwyddyn 5 a 6 yr ysgolion cynradd y dalgylch a'r henoed mewn cartref bobl yn y dalgylch. Yn fras, roedd y prosiect yn cynnwys elfennau o theatr, ond yn fwy na hynny oedd yn cynnwys diwylliant a hanes Cymru yn ymwneud â'r chwedlau. A bydd yn braf oedd gweld bod y bobl ifanc yn y chwechad dosbarth yn arwain ar y brosiect, ond hefyd yn arddysgu bobl ifanc sydd oedd yn iain â nhw am Gymru ac am hanes Cymru. Ac trwy hynny yn ei gwneud nhw'n hynod o falch o fod yn Gymro neu'n Gymraes ac yn ymfalchio bod yr iaith yn berthyn iddyn nhw ac yn berthyn i'r gymuned yn lleol, ond y fwy na hynny bod o'n berthyn i'r ysgol.